Halo, selamat pagi. Nah, ini wong Palembang pagi-pagi sarapannyo pempek. Aku nak makan pempek kapal selam dulu. Nyicip cukonyo, kalau kurang pedes gek tambahi cabe. Sedap. Tambahi cabe. Sesendok lagi. Oke, kita aduk-aduk. Tak tahu apa dia rasanya ini. Kamu nak ngiler-ngiler lah sano. Itulah gawe aku, galak nak pamer-pamer, ya dak? Astaga. Jembatan Ampera kelihatan, guys. Lemak nian. Pempek buatan Cik Eka. Nih, kau dak keno-keno pulo. Nah. Jadi buat kamu yang kepengen pempek kapal selam, lajulah belilah dewek, eh. Aku nak pamer bae. Sudah yo, lanjut.